إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла шу. АллахӀ Делах хьакъ ма ду шу кхерахь, шу хир ду шуна АллахӀан дукха безачарах, АллахӀан гергарчу нахах хир ду шуна шу. إن أولياؤه إلا المتقون. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, шен гергарнаш бац шуна, шех кхоьруш берш бен. Ийман диллина хила волуш волу стеган, баккъала цӀена ийман дина хила волуш волчунна, цуьнан ийманна, цуьнан тӀе Ӏитталуш хила долуш долу хӀуманаш бахьана долуш ийман галдер дац цуьнан. Шен ийманах вогӀур вац иза. Цуьнан къела тӀееачий, шен ийманах вогӀур вац иза, хӀунда аьлча Дала ша зуьйш вуй хаьа цунна. Цуьнан аьтто тӀебеачий, оцу аьттоно хьоло а ийманах вогӀур вац иза, хӀунда аьлча иза АллахӀ Дала ша зуьйш шена бина аьтто буй хаьа цунна. Шен нахана юккъехь сийлалла, дозалла хьалхе елчий а, оцуьнан царний Ӏехалур вац иза, ийманах вогӀур вац иза, хӀунда аьлча и сийлалла, и дозалла, и нахана юкъахь вовзар, нахана юкъахь, нахана везар, наха и ларар, наха и хьалхаваккхар, иза а АллахӀ Делера дуй хаьа цунна. Ша оцуьнан царний ша зуьйр вуй а хаьа цунна. Баккъала ийман дина хила волуш волу стага собар долчохь, цкъа собар оьшу меттиг хир бу цунна, собар оьшуш долчу хӀуманна тӀехь зуьйш хир ву иза. Я баккъала ийман дина хила волуш волниг шукур дан дезаш, оцу тӀехь зуьйш хир ву иза. Диканций, халонций, аьттонций массо а агӀор сийлахь волчу АллахӀ Дала вай, шен лайш, ша кхоьллина хила долу шен халкъ зуьйш ду. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, ца дезаш долчу хӀуманций, вочу хӀуманций, хала хӀуманций, иштта цхьа дезаш хила долуш долу, тӀаккха аттонций, паргӀатонций, оцу белхашций ша массо а агӀора шен лайш, ша зуьйш бу шуна боху. Шега ша берриге а лайш шух шега хьаберзар болуш бу шуна, цара динчунна бекхам бийр бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьай ийман диллинарг, нагахь санна дуьненгахь, дуьненан ризкъангахь, хьо гаттонгахь валахь, хьуна дан хаалахь, и гатто йинарг АллахӀ ву хьуна. И ризкъангахь хьуна гатто йинарг АллахӀ ву хьуна. Нагахь санна хьо цхьана баланашкахь валахь, цхьана халонашкахь валахь, хьуна дан хаалахь, и баланаш, и халонаш елларг, оцуьнан царний хьо зуьйш верг, хьо кхоьллина АллахӀ ву хьуна. Хьайн ийманах ма вогӀалахь, АллахӀана шукур деш хилалахь, собаре хилалахь, нагахь санна оцу халонаш царний хьо зуьйш, оцуьнан тӀехь хьо собаре а волуш, Далла хастамаш а беш, хьо чекхвалахь, АллахӀ Дала ялсаманен даржанашкахь ойбур волуш ву хьуна. Далла гергахь, эхартахь тӀех сийлахь хир ву хьуна. Далла дукха безачарах хир ву хьуна. Нагахь санна АллахӀ Дала хьуна аьтто бинехь, хьуна таро йинехь, хьо даьхни долуш валахь, хьо бахам болуш валахь, оцуьнан царний закат дӀадаларца, мискачу нахана сагӀа даларца, комаьрша хиларца, накъосталла оьшуш болчарна накъосталла дарца а, АллахӀ Дала и рицкъ хьайна даларна хьо шукур деш, хьо цӀена чекхволий, тӀаккха АллахӀан гергахь тӀех сийлахь ву хьуна. Цундела баккъала ийман диллина хила волуш волниг хала долуш долчу хӀумангахь и зуьйр, я дикачу хӀуманна тӀехь и зуьйр бен йоцуш, шен ийманах вухуш вац иза, муьлххачу хьолехь а Дала ша зуьйш вуй хаьа цунна. وكم من إنسان كان على إيمان, мел хийла Делан лай хилла, ша дуьххьара хаза хила ма-веззара иймангахь вара иза. Дуьххьара хаза ийман дара цуьнан, ламаз-марха чӀогӀа дика долуш вара иза, шен-шен хилла ламазаш дора цо, боданашкахь гӀаттара иза, суннат ламазаш леладора цо, сагӀанаш далар долуш вара иза. Шен леларехь а, шен бусалба вежаршца а, йижаршца а оьзда вара иза, цӀена вара иза. Цаьрца царниг эда-мерза вара иза, шен дайций, ненаций дика вара иза. Шен гергарлонаш чӀогӀа лардеш, гергарчу нахана дика накъост вара иза. Шен лулахошца чӀогӀа дика лулахо вара иза. ثم بدأ شيئا فشيئا يتغير. ТӀаккха цул тӀаьхьа кӀез-кӀезга волуш, кӀез-кӀезга волуш, и шен дикачу белхашех, иза хаза хила долчу гӀиллакхашех дӀахада волавелира иза. Галвала волавелира иза. Хийцавала волавелира иза. Ша шех тамаш бан волавелира иза. Ша лакхара хета волавелира иза. Даг чу куралла яккха йолаелира цуьнан. Кхинаш атта хета буьйлабелира цуьнан. Дог дакъаделира цуьнан, ийман гӀелделира цуьнан. فلماذا كان ذلك التغير؟ ХӀунда хийцавелла хилла те иза? ХӀун бахьана ду те и стаг хийцаваларе? ХӀунда оццул дика хила волуш волу, кӀеда хила волуш волу, Далла Ӏибадат деш, Далла хьалха хьаставелла хила волуш волу, гӀиллакхехь вуьзна хила волуш волу и къонах, юха цул тӀаьхьа хийца а велла, галваьлла, массо а диканах дӀа а хӀунда хедира те? Далла Ӏибадат дарх дӀа а хӀунда хедира те? Цуьнан даг чу куралла а хӀунда еара те? Цуьнан кхиберш атта а хӀунда хийтира те? إن أخذت تفكر, тӀаккха хьо ойла ян волавелча, хьо талла а волавелча, и стаг хийца а хӀунда велла, и галла а хӀунда ваьлла, и Далла Ӏибадат дарх дӀа а хӀунда хаьдда, и шен гӀиллакхах, гӀуллакхах дӀа а хӀунда ваьлла, хьо талла волавелча, لم تجد إلا رزقا كان يستوجب الشكر. Ши хӀума карадо хьуна, хьалхарниг хӀун ду? Цо шукур дан дезаш долу, и шен кара мел догӀу, Далла хьалха хьаставала везаш хила долуш долу, цуьнан рицкъ карадар ду хьуна. Рицкъ карадеа цуьнан, жин аьтто хили цуьнан, хьалхара бахьана и ду хьуна. ШолгӀа бахьана хӀун ду? أو وظيفة, я белхан меттиг нисъелли цуьнан, ша Ӏачу нахана юккъахь, ша Ӏаш волуш волу махкахь цхьа белхан меттиг нисъелли цуьнан боху, иштта белхан меттиг яра иза, и шена яларца Далла кхин тӀе хастамаш барца Далла хьалха кхин чӀогӀа хьаставала везаш хила йолуш йолу меттиг яра иза. أيكون الغنى مانعا من الإحسان والتواضع؟ Тахана хьан кара даьхни деанера аьлла, тахана хьоьга бахам беанера аьлла, оцо Далла хьалха хьаставаларх вухатуху те? Бусалбачу нахаца дика хиларх вухатуху те? Хьажахь тӀаккха Абу-Бакр Сиддикъ, цо а лайш оьцуш, шен дерриге даьхни юкъа а диллина, цо доьхкина хила долуш долу даьхни, цо эцна хила болуш болу лайш, уьш эца а оьцуш, уьш маьрша а буьтуш, царах шен бусалба вежарий а беш. Цул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен дерриге даьхни охьа а диллина, шен са тӀехь юкъа а диллина, Делан Элчанна, Дела реза вархьама хила волуш волчу Абу-Бакаре хьажахь тӀаккха. Цуьнгахь болуш болчу бахамо и хьаставаларх вухатуьйхира те? Цуьнгахь болуш болчу бахамо и Далла Ӏибадат дарх генаваьккхира те? ХӀан-хӀа. Кхин сов велира иза Дела везарехь, Элча везарехь, хӀара дин дезарехь, кхин чӀогӀа сов велира хьуна иза хьаставелла хиларехь, комаьрша хиларехь. Цхьана дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот дан дезаш хьал тӀе а хӀоттаделла, уьш вайна тӀелаттале хьалха вай царна дуьхьал дахана тӀелеттача, уьш вайх озабалийта, уьш вайх кхерабалийта, аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эскаран даьхни хьагулдеш дара хьуна. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, шен ах даьхни дохьуш веара. Элчано элира цуьнга: «Ӏумар, хьайн доьзална хӀумма йитиний ахь чохь?» аьлла. «ХӀай Делан Элча, кхин хӀоккхул шен чохь дитина ша, са ма гатдехьа». Ах даьхни дохьуш веана хилла иза. Тахана-м Абу-Бакр Сиддикъал хьалхавер вара ша бохуш Ӏаш хилла волчу Ӏумар, жимма хан яьллачу хенахь, Абу-Бакр Сиддикъ веара шен дерриге даьхни дохьуш. Аллаху акбар! Шен дерриге даьхни дохьуш хьавеара иза. Элчано элира цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Абу-Бакр, хьайн доьзална а хьайн чохь хӀумма йитиний ахь?» аьлла. Ша царна АллахӀ, хьо царна элча витина-кх. Дерриге даьхни дохьуш хьавеана хиллера иза. Цундела бахамо хьаставелла хиларх вуха ца туху хьуна. Бахамо АллахӀ Далла Ӏибадат дарх гал ца ваккху хьуна. وهل تكون الوظيفة الكبيرة, я нахана юкъахь, хьо волчу махкахь, хьо цхьа хьаькамалле, цхьана дарже хьалаваьллачу хенахь, бусалбачу нехан хьашт кхочушдархий, бусалбачу нахаца кӀеда-мерза хилархий, царна хьайна далуш хила долуш долу накъосталлархий а хьо вуха тухий аьлча, юха тӀаккха хьажийла хьо Делан Элчан асхьабашка. Шайгахь даккхий даржанаш долчу хенахь а, шаьш халифаш болчу хенахь а, уьш нахаца муха хилла, церан нахаца йолуш юкъаметтиг муха хилла, шаьш шайн замангахь хаза нехан санна, онда ницкъаш болуш, шайгахь хаза нехан санна даккхий эскарш а долуш, керста наха шайн дуьхьал тӀом бан а ца баьхьна шаьш доьллучу хенахь а, уьш церан моццул бахамаш бара а, нах цара царна муха бара, уьш нахаца муха бара а хиъча, вайна хьан гучудолу мел доккха хьоьх дарж хиларх, эцу даржо а нахаца тӀедамерза хиларх хьо вуха тухуш вац. Цундела баккъала а диллина хила долуш долу ийман, баккъала а АллахӀ везарций, хӀара ислам дезарций, баккъала а Делан Элча везарций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ийманах дуьзна хила долуш долу дог а, иза духуш дац хьуна, цуьнан аьтто хилчий а, цуьнан гатто хилчий а, и доха йиш йолуш дац хьуна. Нахана юкъахь адамийн хьал масийтта кепара ду хьуна. Цхьаболуш болчу наха шайгахь ийманаш ду моьтту царна, делахь а, шайна тӀе цхьа хало ма-Ӏоттаеллинехь шайн ийманах бохуш, шайн жима кхерам ма-хиллинехь ийманех бохий дӀабоьлхуш. Цхьаболнаш а шайн жимма аьтто ма-хиллинехь, жимма шайна лакхе ма-еллинехь, эцу хӀуманна царна хьехало галбовлуш, амма АллахӀ Дела цӀена хила волуш волу лай а, цуьнан хӀуъа тӀеӀоттадаьлчи, муьлххачу агӀо шена тӀеӀоттадаьлчи, аьтту агӀонгахь зуьйш хуьлийла иза, хало агӀонгахь, бахам агӀонгахь зуьйш хуьлийла иза, Далла Ӏибадат дарехь а, Далла хьалха хьаставаларехь соввалар доцург цуьнца хуьлуш эшам бац. Вайн ду шуна хаза хин долуш долу масал Къарун бохуш хила волуш волча, хьан замангахь хила волуш волу, хьан стегахь масал ду шуна вайн. Дала Къуръан чу хьахийна ву иза. Муса-пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхиссалам, оцу замангахь хилла ву иза, цуьнан къоман юкъара ву иза. وقد كان فيما قيل يلقب بالمنور, Мунаввар аьлла, шен а нахана юкъахь цӀе яхана вара хьуна иза. ХӀунда вара хьуна иза аьлча, нуьре верг аьлла, къегина верг аьлла, шен цӀе яхана вара хьуна иза, шен заманга и Товрат чӀогӀа хаза доьшуш вара иза. И Товрат, эцу Мусага доьссина долуш долу и Товрат, чӀогӀа хаза доьшуш, чӀогӀа хаза аз долуш, и Товрат дика хаьаш вара иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала зийра иза. فأعطاه الله المال والغنى. Дала бахам белира цунна. Инзаре дукха бахам белла, инзаре дукха хьал делира цунна. من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. АллахӀ Дала эцу Къуръан чохь хьавуьйцучу хенахь, Къасас сурат чохь охьадуьйцуш ду иза, деха дийцар ду иза. Цуьнан бахамаш чохь болуш хила йолуш йолу, цуьнан, аккха, эцу чоьна чу а воьдучу хенахь, цуьнан яккхий неӀарш яра хьуна, эцу неӀарх тухуш, доккхуш хила долуш долу догӀа, 8, 9, 10 стаг везара и догӀа айба. Оццула яккхий неӀарш йолуш, оццула яккхий гӀишлонаш чохь бахамаш бара цуьнан бах. Хьовсийша тӀаккха. Тахана вайга болуш болу бахамаш хӀумма яц. Инзаре дукха шен бахам болу стаг вара иза. انقلب على عقبيه. Дала шена и даьхни ма деллинехь, хьал ма деллинехь, шена тӀехь нах ма хӀиттинехь, шена сийлалла, дозалла шена ма хиллинехь, Дала и шена делла хила долуш долу ниӀматах шукур ца дира цо. Галвелира иза, шен ийманах галвелира иза. Товрат дешарх галвелира иза. И Товрат а тесна Ӏаддитира цо. Муса-пайхамара цо бохуш дерг иза тесна Ӏаддитира цо. И галвелира иза тӀаккха. فقام إليه الناصحون. Хьехам беш хила болуш болу нах тӀебахара цунна. فنهوه عن عصيان الله, цара цуьнга нехь дира хьуна, Дела вицварх. ХӀай Къарун, Товрат доьшуш ма вара хьо. Тхуна юкъахь иштта вевзаш ма вара хьо. Муса-пайхамар чӀогӀа тӀаьхьаваьзна ма вара хьо, и дин лелош ма вара хьо. Тахана Дала хьайна хӀара бахам ма беллинехь, хӀара сийлалла, дозалла ма деллинехь, ма чӀогӀа галвели хьо, ма валахьара хьо гал. Дела виц ма вахьара ахь. Далла Ӏеса ма валахьара хьо. وأن تلك الكنوز من الله وحده. Тахана хьоьгахь болуш болу бахам, хьоьгахь долуш долу хьал АллахӀера ду хьуна. Ма вохахьара хьо хьайн ийманах бохуш, тӀе а бахана цунна хьехам бира-кх. لا تفرح, элира цара, АллахӀ Дала хьадалийна эцу хьехам бечара, эцу Къарун тӀе а бахана цара дина хила долуш долу къамел. لا تفرح, хьо воккха ма вехьа. إن الله لا يحب الفرحين. Ӏеса бовларций баккхий буьйш хила болуш болнаш безаш вац хьуна и сийлахь волу АллахӀ Дела. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Тахана хьайна Дала делла хила долуш эцу хьолаца Ӏеха а ца луш, тилла а ца луш, эхарт лахахьа хьайна, ялсамане яккхахьа хьайна, элира цара. ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. Хьайн дакъа ма дицде хьо дуьненах. Хьайна Дала дика бохбарх терра хьо яа дика бохбеш хилахь. ولا تبغ الفساد في الأرض, латтехь бохамаш ма бехьа. إن الله لا يحب المفسدين. Бохамаш берг Делага везаш бацара, АллахӀ Дела бохамаш берг везаш вацара аьлла, тӀе а бахана, цара цуьнан хьехам бина а хиллера. إلا أن قارون قد تملك العجب والكبر. Делахь а, ша-шех тамаш баро лецира Къарун. Оццул хаза шен хьехам бича, хьехаме ца веара иза. Куралло лецира иза. Дала шена делла хила долуш долу ниӀматаш дицдира цо. Шегахь болуш болу бахам, шегахь долуш долу хьал, шена юкъахь, нахана юкъахь ша вовзар, лерам, шен лерам, и ша дерриге а, иза шен хьуналлица а, шен хьекъалца а, ша къахьегарца а даьккхина ду аьлла, иштта оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа тилавелла гал а велира хьуна иза. Цундела оцу Къарунах тарбелла хила болуш болчарна массо а замангахь а, массо а махкахь а, цаьрга и бахам хилча, изза дийр дара ас, иштта галвер вара со аьлла хеташ хила волуш волниг. ألم تكن لا تملك شيئا فأعطاك الله. Тахана хьоьгахь хьал далахь, тахана хьо паргӀатонга а волахь, маьрша а волахь, нахана везаш а волахь, нахана вевзаш а волахь, наха хьалха тоттуш а волахь, сийлалла а, дозалла а хьоьгахь наха юкъахь далахь, хьоьгахь аьтто а балахь, оцунна царна хьо Ӏехалуш валахь, хаттар ду-кх. Хьо вацара, хӀумма доцуш вацара хьо. АллахӀ Дала ца делира хьуна. ألم تكن جاهلا فعلمك الله. Тахана хьайгахь долу Ӏилманах, нагахь санна хьо тамаш беш хьо валахь, хьо вацара хӀумма ца хууш. АллахӀ Дала Ӏилма ца делира хьуна. ألم تكن من غير جاه, цхьанне вевзаш а воцуш вацара хьо цхьана замангахь, فآتاك الله الجاه, оцу нахана юкъахь хьан лерам бар Дала хьуна тӀаккха дала а делла. ألست واحدا من الذين قال الله جل جلاله فيهم, хьо вац, веза сийлахь хила волчу АллахӀ Дала Къуръан хьахийначарна юкъа вогӀуш вац хьо. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, Ша ву шуна, шу ненан туьйрошкара шу арадаьхнарг Ша ву шуна. Шу арадохучу хенахь, لا تعلمون شيئا, цхьа хӀума хууш ма дацара шу. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة, цул тӀаьхьа шуна хазар ма делира Ша, цул тӀаьхьа шуна бӀаьрса а ма делира Ша, цул тӀаьхьа шуна дегнаш а делла, шуна догӀмаш а делла, шух адамаш ма дира Ша, لعلكم تشكرون, аша Шена шукур дийр дацара те аьлла. Оцу юкъа вогӀуш ву-кх тахана вай хӀора а, бусалба вежарий. Вай дуьнен чу довлучу хенахь вай хӀумма а яцара, вайгахь цхьа а ницкъ а бацара. ХӀумма доцуш а дуьнен чу девлла дара вай. Вайгахь тахана болуш болу бахам, вайгахь долуш долу Ӏилма, вайгахь долуш долу ша дерриге а сийлахь волчу АллахӀ Дала делла вайна. Вай хьекъалций а, вай доьналций а хӀумма а дац шуна. Тахана вайгахь долуш долу ниӀматаш сийлахь волчу АллахӀ Дала делла ду шуна вайна. ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, кхана долчу къематдийнахь хӀора ша волуш, хӀора ша волуш, шен царна шен цхьа а бахам боцуш, цхьа а хӀума а доцуш, цхьаьлла волуш, хӀора иштта схьавалор ву ша боху АллахӀ Дала къематдийнахь. Шу дуьнен чу довлучу хенахь шу ма-хиллара. Шу дуьнен чу долчу хенахь шу хӀун яра? ХӀумма а яцара шу. Эцу кеппара кхана долчу къематдийнахь шена тӀе а далор ду ша. Цундела, бусалба вежарий, тахана вайгахь долуш долу хьал, тахана вайгахь долуш долу, тӀаккха сий, пусар, и ша дерриге а, иза ду хьуна нагахь санна вай цунна тӀехь шукур а дина, Далла хастам бинчул тӀаьхьа, ялсаманин неӀ ю шуна иза. Ялсаманин неӀ ю шуна иза. Тахана нахана юкъахь айбавелла хьо валахь, хьайн цхьа меттиг хьо болуш хьо валахь, хьайн деше ладугӀуш, ахь аьлларг чекхдоккхуш, ахь аьлларг лела а лелаш меттигехь хьо валахь, иза а АллахӀера доккха неӀмат ду хьуна, цуьнца ахь ялсамане а йоккхур ю хьуна, хьуна хаахь. Хьай бусалба вежарий, и ийман юха карладоккхуш, и ийман хьакъ ма ду, динан хила долуш долу ийман. Цунна тӀе атто беачи, цунна тӀе хало еачи, и шен ийманах ву уьш волуш вац. И ийман хӀун ду хьуна аьлчи, цхьа лераме дитт ду иза, цхьа хаза дитт ду иза. Ахь лардан дезаш ду и дитт. Ахь дуьнен чохь дитт дийначу хенахь, цуьнан го а бо ахь, цуьнан тӀе цунах йолуш йолу хӀума тӀе хьала ца ялийта, тиллиг хьала ца далийта, цу тӀе малх туху ахь, цуьнан тӀе хи туху ахь, цуьнан тӀе цхьа а акхаро тӀе а еана, кхаллам кхоьруш цуьнан го а бой, лардо-кх ахь и синтар. Оцу диттах тера, оцу синтарх тера ду вай ийманаш. Ахь лардаре хьаьжна, ахь цуьнан луш хила болуш болу кхачане хьаьжна, сов долу хьуна ийман. ТӀаккха оцуьнца цхьаьна дуьне а, эхарт а хуьлу хьуна. И ийман хьан сов даларца. Нагахь и синтар ахь Ӏаддича, и дакъадаларх терра, и дӀадаларх терра, нагахь санна ахь хьайн ийманан оьшуш хила болуш болу кхача, оцу иймане ахь дӀакхачош бацахь, Дела хьехаварца, Далла Ӏибадат дарца, массо а дика белхаш барца, и цуьнан кхача ахь дӀакхачош бацахь, и дакъалуш хила долуш долу синтар санна, и ийман дакъа а лой, хьан ийман гӀеллой, хьан Делаца йолуш йолу ойла галла а йолий, хьан эхарт дицлой, хьо даимана дуьнен чохь вехар ву моьттуш, и валар гуттар а гена дӀа а тоттий, Ӏесалле а воьдий, Далла кхин тӀе гена валарций дакъаза волу иза. Цундела, бусалба вежарий, мелла дика Ӏибадаташ деш, мелла дика белхаш беш, мелла сутара хила дезаш ду шуна вай. Тахана бахам буьйцучу хенахь а, хӀораммо шех дӀа ма тетталаш, вайн юккъехь инзаре а, тахана бахамаш болуш дукхах дерш вай хьал долуш ду шуна. Цхьана шина-кхаа стагана тӀе бӀаьргаш кӀезо ца беза хьуна. Хьоьгахь ду хьуна хьал. Хьоьгахь тахана хаза нехан санна хьал ду хьуна дац аьлла хетахь а, тӀо тӀом болу хила йолуш йолу хан, метте тӀехьа ма татте, хьайгахь хилларг а, эхь хохкуш ерриг а, хӀинца дерг а, ша дерриг а сравнивать де, тахана ахь и дуста ма дуьстинехь хаьа ду хьуна, хьайгахь моццул хьал ду а, хьо моццул дика Ӏаш ву а, хьо моццул маьрша Ӏаш ву а. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна вайгахь долуш долчу ниӀматаш шукур дан. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна вайга баьхкина хила болуш болу баланаш, вайна тӀеӀиттабелла хила болуш болу баланаш, цу тӀехь собаре хилла а, цӀена чекхдовла а. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.